خوتي خواتاتي اول مره كنت ديتا انتوزياست دير بحبكم معنا في حلقه 15 من البرنامج ديالكم ديتا مورك بودكاست. في هذه الحلقه هذه عندنا لقاء مع الاخت نجلاء بوعلي هيد اوف ديتا ساينس ات يونيفاي جروب في باري اون فرانس. وجبنا هذه الحلقه باش تكلمنا على القرايه ديالها وعلى الكاريير ديالها وتكلمنا كذلك على كيفاش ديتا ساينس وجوجل كلاود بلاتفورم ار يوزد ان ذا ديجيتال ماركتينغ. دونك خوتي ما تنساوش انكم تسبسكرايبوا عندنا في لاشين ديالنا في اليوتيوب, تابعونا في سبوتيفاي اولا في ساوند كلاود اولا في لاباج ديالنا سور فيسبوك. ويلا عندكم شي اقتراحات ولا تعليق صيفطوهم في كونتاكت ات داتا موروكو دوت كوم. يلا خوتي بلا ما نطول عليكم نخليكم مع نجلاء بوعلي. انجوي. اذا خوتي خواتاتي اول مره كنت ديتا انتوزياست كتحضر معنا الاخت نجلاء بوعلي مباشره من مدينه باري فرنسا. دونك جبنا هذه الحلقه هذه باش تكلمنا على القرايه ديالها وتكلمنا كذلك على لاكاريير ديالها في الدومين ديال الداتا ساينس وكذلك يعني تكلمنا على مثلا على جوجل كلاود بلاتفورم وكاع يعني يعني الريسبونسابيلتيز اللي كانوا عندها في يعني في لاكاريير ديالها. دونك غنتكلموا على بزاف ديال الحوايج كي سون تري تري انتريسون. دونك اخت نجلاء اولا السلام عليكم, مرحبا بك معنا في ديتا ماروك بودكاست. وعليكم السلام أخ صالح, merci beaucoup pour l'invitation. Et كيف ما قلت لك سي ان تري بون ايديا هاد البودكاست ديال ديتا ماروك و جيسبر اننا نقدو نخليو الناس اللي قراب من هاد الدومين هذا يستافدو من الاكسبيريونس اللي حنا دوزناها. ان شاء الله ان شاء الله اختي. دونك باش بلا ما نطولوا على بركه الله تفضلي يعني قدمي لنا راسك وتكلمي لنا على القرايه ديالك بون اخ اللي باك مثلا هو شي بزاف. باك سيونس مات ا سي جو مابيل بيان زعما عادي باركور نورمال ابري دي بريبا في ليسي محمد 5 انسويت لينسيا اللي هي ليكول ناسيونال ستاتيستيك اي ديكونومي ابليكي في رباط pendant 3 ans la filière du coup informatique et maintenant j'ai fait un M2 Paris Dauphine et Mines Paris Tech, un master qui est spécialisé en décision, optimisation et data. D'accord, c'est intéressant. Donc bon تكلميني على مثلا على يعني الاكسبيرينس ديالك في لينسيا كوم يعني قريتي في لي انفورماتيك حتى انا هي لا فري اللي قريت تماك كونك بيناتنا عام نعم صدقني بعام. دونك تكلميني على بون على لينسيا هكذا اون جينيرال البروغرام كيفاش كان وكيفاش يعني سوتنيتي يعني البي اف او ديالك. هو البروغرام زعما ديال لينسيا سي C'est un problème. Je pense que c'est classique hein, par rapport les formations lesquelles il y a le Maghreb en info. Ana l'am li dkhlt fi on commencé yalla chi chouya bdaou zama kayna fi le Maghreb nsmou big data data science modélisation yalla ki bda kibal lek l'intérêt dial nas surtout le développement que ce soit en R soit en Python. Dix ساعات بداو شويه كيبداو ميم لي بروفيسور دوك يتانتريسيو لهاد لي سوجي هذا اي جو مابيل كان نيت واحد في لي بروفيسور لي كان عندنا اي لافي سييد فير ان كور شويه كي سابروش ا سا او ان انتروداكسيون اي لافي رامني واحد لي بروفيسور نيت من لينسياس باش داروا داك لو كور وما كان زعما كاينه ابروفوندي في هاد الدومين هذا ولكن كيعطيك اون بون انتري اون ماتيير باش تعرف شنو كاين فيه و سورتو لا كنتي انت انتريسي كيفاش تقلب وتعرف شنو تقدر دير من بعد. في بي اف كان درتو في ساعه اللي كان عنده علاقه برينسيبالمون بليد على ديسيجن ماشي بالضبط فريمون لا داتاسيون جو بونس ديك الساعه كارامون ما كانش زعما كاينه دي ستاج كي اوفر لا بوسيبيليتي انك دير بحال هكا ou qu'un par rapport à au suivi en fait de la sinistralité ou de les incidents les catastrophes quand t'as un contrat d'assurance. D'accord. Donc par exemple, je n'ai pas les technologies les plus bien au PFE au Maroc. Les technologies les plus bien au PFE au Maroc, c'était plus de la BI, donc un SI,
Je me rappelle même plus le nom. SIS ou SSAS ou un truc comme ça de Microsoft. Ah, ouais, Microsoft BI Suite, C'est SSRS, ça. SSRS, Ouais. ouais. Une partie du coup database sur Tableau, qui a beaucoup d'SQL pour le coup, pour l'analyse, pour la compréhension de la data et pour l'agrégation des différents KPI lesquels on va sortir. Voilà, globalement. C'est vraiment quelque chose de très classique, je pense, pour les profils informatiques femelles. D'accord, ça marche. Donc après, Melbed, je pense, ministère de PFEDER, que j'ai des titres de diplôme comme étant ingénieur d'État en informatique. J'étais le C'est français ça. pour M2. En parallèle, hein, moi j'avais un stage de Fulmrelle. Ce qui était bien, c'est que j'avais un stage de 6 mois. Ouais. Donc, c'est la soutenance, j'ai le stage d'IRD, quelqu'un me le fait. Puis après, j'ai reçu la réponse d'IRD master, comme quoi j'étais accepté. Ça fait 10 ans, moi j'avais pris la décision d'aller en Chine pour voir justement ce que ça donne. Parce que je voyais pas. J'aimais bien la partie données qu'on avait côté BI, mais je voyais pas plus d'intérêt que ça. Et je me disais, là, il faut aller voir un peu plus. D'accord, ouais, Et du exactement. coup, j'avais commencé le master M2 Paris Dauphine. C'était un master recherche pour le coup. Donc, des cours, c'était un master recherche international, donc les cours ils sont dispensés en anglais. Pas beaucoup de cours pour le coup, parce qu'ils se basaient à la fois le principe de l'ANOCAP, le strict minimum. Bon, après, tu pars faire de la recherche pour compléter l'information, pour voir d'autres sujets si tu veux. Et même c'était le même concept, les partiels quand tu veux les passer, ça m'a un niveau basique à partir des cours, les attaques, le prof. Mais tu sais que par exemple dans les questions, là, ce qui fait que tu étais obligé plus ou moins d'aller un peu creuser ou compléter l'information dans le casque. Et ça, c'était un exercice vraiment qui était pas mal qu'on fait quand le on disait ma kandiro je vous ça faut me rappeler parce que قرايه ديالنا عاديه زعما كتجي عندك الكور ديالك عندك لي زيكزو صافي كتشوف ليه هادو بجوج وصافي من بعد انك تمشي دوز الامتحان ديالك تي ترونكيل عارف راسك راه عندك زعما ان بون كاباسيتي انك تجاوب في الامتحان. هنا كنتي تقدر زعما كاينه كيكون دي كيستيون بلوتو اوفيرت دونك خاصك تعرف شنو تجاوب كيفاش. وحتى في دورون الماستر كان كيكون عندك بحال un exercice de rédiger 2 articles de recherche, c'est pas vraiment des articles de recherche parce que t'es pas une thèse ou des chiens, mais qui brûle, c'est quoi le concept, le fait de l'état de l'art, tu ouvres les surveilles, et ça c'est un exercice qui est pas mal où je pense que c'est intéressant pour la partie data science parce que ça te permet de suivre un monde qui évolue tout le temps. À chaque fois, tu te dis, bah, qu'il y a un domaine, je vais voir ce qu'on a fait, moi, je trouvais le master intéressant dans la conception du dialogue plus que ce que ça te permet d'acquérir au fur et à mesure. Ouais, d'accord. Donc, نتكلموا على يعني على هذا الماستر هذا بلي بريسيزامون مثلا ديال باري دوفين، واش سيتي 6 mois cours ou 6 mois stage ولا كيفاش كان؟ Exactement. Qu'un 6 mois de 6 mois de cours avec une c'est très court qu'un 6 mois là là par rapport à un master et en plus quand même un espèce de tronc commun et après tu as 3 options une option de la décision, une option de l'optimisation, une option de l'organisation. Moi j'avais fait l'option de la décision. Globalement, le principe, c'est que tout le monde qui commençait avec des cours théoriques de base, des cours sur les graphes, sur la programmation mathématique, sur la modélisation, sur les modèles industriels. Et puis après, avec les trois options, chez nous, qui le fait, c'est le fait qu'on a deux cours obligatoires qui sont avec l'option. On me demande maintenant que je peux me faire des cours qui sont des autres options. Ou là, il y a l'option de la moitié. Pour faire un exemple, tu peux dire deux cours obligatoires de l'option de les deux cours obligatoires de l'option A. Je mets en Ouais, d'accord.
l'option métier un du coup des théories de la décision, théorie de jeu, l'optimisation multi-objectif par exemple. Il parlait de la robustesse des modèles et de manière générale la recherche opérationnelle et la partie algorithmique. Mais c'est vraiment des cours très théoriques. De toute façon, tu fais un mal concept, ah, en pratique, ça donne quoi? Qu'est-ce que je dois faire? Comment? Ce qui t'ouvre justement à la partie, disons, purement code, purement mise en place, qu'est-ce que ça donne en entreprise? Et puis après, une fois que tu as de la partie des cours, 6 mois de stage. Nous, on avait la possibilité de faire soit un stage de recherche en laboratoire, soit un stage en entreprise sur un sujet quelconque. Puis après, je pense de manière normale, on avait un rapport, on a fait un rapport de stage avec une soutenance classique, j'avais du coup choisi en année dernière un stage en entreprise. Sur un sujet qui était la détection de l'intention d'achat chez les utilisateurs dans une boîte qui faisait alors je sais pas si Zama les mots que je dis ça parle à tout le monde ou lesquels je vais essayer de faire au plus simple. C'est elle faisait de l'affiliation pour les clients d'Yala. Ça veut dire quoi? Ça veut dire un article, on parle d'un produit. Et après, tu as des liens qui te permettent en fait d'aller acheter le produit, soit sur Amazon, soit sur la Fnac, par exemple, ou des sites internet. Et le fait d'un acquisition avec le lien-là, c'est le principe d'affiliation. Et du coup, l'objectif du Dialon, c'était d'orienter en fait, ou d'adresser à des liens radar les personnes qui vont être les plus appétents. Parce que ça leur permet de réduire les coûts de leur côté et du coup de maximiser le gain une fois que la personne elle a cliqué ou au lieu de présenter par exemple à Lélia Radoul le Nescamé. Je ne sais pas si c'est assez clair à cas. Et du coup, c'est durant ce stage-là que vraiment, Zama, j'ai fait avec le en théorie. Et puis après, tu te dis d'abord, ça se chauffe. Je sais, par exemple, coder en Python, je sais faire du R, je comprends le concept mathématique derrière les modèles et machin, et d'abord, je me rends compte qui fâche, tout en sachant que ça m'a même le master, nous, on n'avait pas quand même beaucoup de projets, je pense qu'on en avait deux au maximum, qui étaient pratiques. Donc là, c'est vraiment le moment où tu mets la tête dans le sujet, ou que tu le D'accord, c'est intéressant. Donc, bon, d'abord, je pense que nous avons donné l'expérience de Crétio, les cantines, la première. C'est Convertéo pour le coup. Parce que sinon, la Crétéo qui existe aussi. Ah, Convertio. Ah, Ouais. désolé. Convertio. Bon, je pense qu'il y a une chère qui a reçu Crétio. Ouais. Qui est aussi dans la publicité. Oui, convertir. Mais qu'avant de zol, yani le convertir, Bentley fait yani dans ton profil LinkedIn que un diplôme co-délivré par l'Université de Paris-Dauphine et aussi Mines ParisTech. Yani En fait, les cours, non, c'est des cours qui étaient dispensés à la fois Paris et Dauphine et à la fois Mines ParisTech. C'est un master qui est commun entre les deux écoles, ah, d'accord. avec à la fois des cours qui sont Paris Dauphine parce que c'est des professeurs de Paris Dauphine et des cours qui étaient Mines ParisTech parce que c'est des profs Ah d'accord, ça marche. Là, ça veut dire que j'ai fait 2 M2 pendant l'année. Non, pas du tout. Ça aurait été génial, mais non. D'accord, ça marche. Donc, une deuxième clé, moi, elle a converti au. Ouais, convertéo. Converti au. Donc, تكلميني على يعني شنو هو البيزنس ديال كونفيرتيو وشنو هما يعني اليوز كيسز اللي خدمتي عليهم تما كازا داتا ساينتست. Les business de convertéo de manière générale, c'est un cabinet de conseil classique, sauf qu'il est spécialisé en marketing digital.
Alors moi du coup déjà quand j'avais fait mon stage, je l'avais fait en marketing digital. C'est un peu ce qui m'a, je me suis dit, mais c'est un domaine qui est pas mal et qui est très, qui a plusieurs applications pratiques via la data science que tu peux mettre en place. Alors pas de manière vraiment facile et rapide, c'est pas l'intérêt, mais tu vois l'impact en fait sur à la fois l'utilisateur, sur les investissements, les ADD et sur la boîte de manière générale. Et du coup, je me suis dit, c'est pas mal comme domaine, moi je voudrais bien continuer là-dedans. Et du coup, il y avait pas beaucoup de cabinets spécialisés dans ce domaine-là, et en plus, j'avais l'idée de commencer dans le conseil pour voir plusieurs choses. Je pense qu'on a tous à l'idée à l'ICMWA, l'ARCNIF ou bzaf lhwaij, et FINRA dans le conseil. Donc, convertis, ils sont spécialisés en marketing digital. Et au moment où moi je les ai rejoints, ils commençaient à créer l'équipe data science chez eux pour compléter les offres, les canaux déjà indents, qui sont des offres pures et dures dans le marketing digital. Du coup, moi j'avais rejoint l'équipe comme junior data scientist. Il y avait déjà dans l'équipe trois personnes à l'époque. Avec des seniorités différentes. Et parmi les premiers sujets de l'Egentrenefialium, c'était justement un sujet qui se rapprochait un peu de mon sujet de stage, ce qui m'a permis de démarrer facilement ce sujet. Et c'était du coup un sujet sur la détection pareil d'utilisateurs qui vont passer à l'achat. Pour un site de travel qui est assez grand pour le coup. L'idée, c'est en fait d'exposer ces gens-là à de la publicité uniquement quand ils auront, par exemple, une probabilité d'acheter qui est, je ne sais pas, supérieure à 80%, supérieure à 90%. Ça leur, de leur côté, ça leur permettait de réduire. De réduire les coûts côté publicité. Et pareil, en fait, comme les voyages que tu achetais, c'était des voyages, par exemple, à 1 500, 2 000 euros, en fait, le gain, il est vite, vite aperçu. Et puis après, c'était les sujets, les catchers de calais, aussi des sujets de ce type-là. C'est à la fois des sujets qui sont autour du client. Donc, tu auras la détection d'intention d'achat, le churn, la compréhension des parcours des clients. Et après, tu avais des sujets qui sont plutôt reliés à l'investissement média que les marques y font pour récupérer ou pour avoir des nouveaux clients, pour l'acquisition des clients. Dans ce domaine-là, tu as beaucoup de. Je sais pas si ça parlera à tout le monde, mais c'est des sujets qui sont dans la partie mixed media modeling. Et c'est des sujets avec beaucoup d'optimisation derrière pour savoir, en fait, la boîte dans quoi elle peut investir. Genre, est-ce qu'elle investit dans la publicité digitale? Est-ce que plutôt dans les tracts qu'on voit et qui sont distribués en papier partout, ou là, par exemple, dans la radio, dans la télé. C'est un peu, l'idée, c'est trouver le bon mix en faisant des modèles d'optimisation derrière. D'accord, c'est intéressant. Donc, بالنسبة ملي كنت في كونفيرتيو إلا كان ممكن تكلميني على شنو هما الريسبونسابيلتيز از داتا ساينتيست، واش مثلا كنتي كديري لا ريشيرش يعني كديفلوبي لي زالغوريتم، ولا كنتي مكلفة مثلا يعني بالديفلوبمون اي او سي ديبلويمون ديال لي زالغوريتم، يعني شنو هو يعني يور داي تو داي؟ Alors, day to day, c'était. Ce qui était bien, c'est qu'on n'avait pas la partie, comment dire, développement d'infrastructures et de tout ce qui va avec. Donc, du coup, on travaillait avec les équipes IT du client, qui, eux, ils allaient mettre et déployer les algos. Donc, nous, de notre côté, c'était plus le développement des algos. Alors, quand je parle développement des algos, c'est pas l'état de test que tu fais, mais c'est plutôt
C'est plutôt des packages qui vont être qui permettent de faire appel aux algos que tu as développés. Ils vont aussi inclure potentiellement le cleaning de data, les rasgenchadir avant d'aller algo galek, la création par exemple de features que tu as mis dans ton process. Et puis après, tu sors avec le package, tu travailles avec les équipes IT derrière le client, bâche déployer l'infrastructure derrière. D'accord, On ça marche. avait Ouais. on n'avait pas comment dire, on n'avait pas forcément des architectes de notre côté Converteo ou la même. Après, on avait des data engineers qui ont rejoint les équipes, mais l'idée c'était plus qu'ils interviennent au moment où nous on veut récupérer de la data pour travailler dessus, pas pour déployer chez les clients. داكور سا ماش دونك سي سي بوسيبل دابا نتكلموا مثلا على واحد على هاد اليوز كيس ديال لا ديتيكسيون ديال لاتونسيون داشا شي لي كليون، الا كان ممكن ما تعطينا شنو مثلا الفيتشرز اللي كنتو كتخدموا بهم، ولا يعني لي الالغوريثم اللي كنتو كتستعملوهم ولا كنتو كتيستيهم. كاين مثلا الى خدينا مثلا لو كاني ديال هاد لو كليون كي دون ترافيل. حنا زعما كم لو كابيني كوم اي تي زعما سور لا بارتي ديجيتال il y a واحد لا ميتريس كي اسي انتريسون ce qu'on appelle واحد لوتي جوجل اناليتيكس كي لوي il permet de faire le tracking et le suivi de la performance sur les sites internet. Google, du coup, il te donne la possibilité en fait d'accéder à de la data brute, qui lui il utilise par ailleurs pour faire plusieurs trucs, qui a été accéléré en fait dans par exemple un des outils de la Google Cloud Platform, BigQuery, et du coup qui a été accès la data brute de ton site. C'est-à-dire que tu seras capable de savoir quel utilisateur j'ai index, nos chats, fini la page d'as, fini la cliquer, tous les événements qu'il a déclenchés ou match, il a réagi sur le site d'elle, quand même, la capacité de les savoir. Et aussi, avec la capacité de, si jamais avec l'utilisateur d'elle qu'il était connecté, de relier à de la data avec la data l'intent s'est déjà collectée en back-office. C'est-à-dire l'âge, le fait s'il est marié. Aussi l'historique des achats les qadim al machalan il y a 5 ans ou 4 ans, tous ces datas-là, tu as la possibilité de les réconcilier car même, une fois que tu passes à de la phase ID, tu peux commencer par exemple à créer ou à cleaner déjà ta donnée et à créer tes features. Mais ce qui est important dans cette partie-là, c'est en fait les features qui vont être soi-disant du comportemental ou là des features qui sont vraiment récentes, donc type l'interaction avec le site, c'est là les features qui vont être importantes. Il a les pages qu'il a vues, il a passé sur telle page, les destinations qu'il a consultées par exemple, et c'est ça qui va permettre derrière de détecter où il y a une intention vraiment forte d'achat derrière ou pas. Donc, de manière classique, une fois que tu as construit les features d'ELEC ou là, ce qu'on appelle de manière générale la data d'apprentissage sur laquelle tu vas travailler, tu vas pouvoir tester des algos qui sont déjà basiques pour créer ta baseline, par exemple. Ouais. Disons, je prends soit un dummy classifier ou là une régression logistique. Et puis après, tu pourras commencer à monter un cran dans les algos que tu utilises. Je prends des exemples simples. Tu feras par exemple après une régression logistique, un random forest. Après, peut-être quelque chose, un XGBoost ou un LightGBM ou peu importe, quelque chose dans le Boostin par exemple. Et puis après, si tu en as besoin, bah, tu peux passer aussi à des algos de type réseau de neurones avec Keras pour voir si tu arrives à améliorer ou pas. L'intérêt de passer par ça, c'est de les comparer, mais aussi de voir en fait le temps d'entraînement, c'est quoi, et le temps de prédiction, c'est quoi. Parce que dans ces algos-là, l'idée aussi, c'est de pouvoir prédire de manière le plus vite possible. Donc, si je prends un exemple assez large, si tu as un algo A qui radie prédit, il va prédire si l'utilisateur va acheter dans 5 millisecondes, et tu en as un autre qui va faire une seconde pour prédire, alors ils ont la même performance technique. Bah,
Côté marketing, tu as plutôt envie de partir avec celui qui est plus rapide. Parce que tu l'implémentes sur ton site et tu as besoin en fait que ça répond le plus vite possible. Oui, exactement. C'est intéressant. D'accord, ça marche. Tu as mentionné que les algorithmes sont plus ou moins performants. Donc, il y a quand même certains chiffres. Il y a une conversion avant ou après l'utilisation de data-driven approach, si possible. C'est une bonne question, ouais, on est en train de décrire. Elle a les chiffres si je les ai encore, parce que je ne les ai pas en tête. C'est un sujet qui est assez quand même ancien. Oui, c'est juste pour avoir De mémoire, je pense que c'était entre 20 et 25% d'amélioration, mais je plus haut le chiffre exact en tête. Ah, d'accord, ça marche. Donc, c'était à dire l'expérience d'être converti as a data scientist ou also as a senior data scientist, ou là, tu as changé de projet ou là, qu'est-ce que tu fais? Là, là, c'est des projets. En fait, c'est du conseil. T'as des, cette, alors, il n'y a pas qu'un seul projet. Ça, c'est un des projets. Mais après, tu as plusieurs projets. Tu as de la recommandation de produits. Tu as plusieurs trucs. C'est juste ça. C'est par exemple un des projets. Et surtout, tu travailles sur plusieurs projets en parallèle. Tu n'as pas un projet sur lequel tu vas travailler pendant une longue période. Ce qui est aussi différent, ZAMAF le conseil par rapport à, je sais pas, d'autres secteurs ou autre chose, c'est que tu passes pas, par exemple, 6 mois ou 12 mois à développer un seul projet. Là, typiquement, le projet les doit aller d'abord, c'est un projet de 2 mois et demi, 3 mois maximum, de bout en bout, avec bien sûr, toutes les phases de cadrage, de meeting avec le client, et puis aussi les phases de développement et de déploiement chez le client. Là, c'est des projets vraiment de courte durée et tu peux en avoir 2 à 3 en parallèle. L'évolution chez Converteo, c'était plus, comment dire, tu passes un stade junior sur lequel tu n'as pas forcément la gestion de projet. Quand tu es tu passes en senior, tu as moins de temps pour développer les projets et les dans le code. Tu es plus dans du peer review in code, quoi. T'es plus tu suis le code des juniors qui a été développé, tu regardes ce qui a été, comment ça peut être optimisé, et tu gères les sujets qu'ils ont pour que ça soit délivré au bon moment et de la bonne manière possible. D'accord. C'est plus dans ce sens-là l'évolution Ouais. les responsabilités, les D'accord, ça marche. Donc, après Converteum, c'est-il Unify Group, yeah. C'est ça, hein? Ouais. Donc, vas-y donc, tu clemines la transition, je suis dans Unify Group, je suis dans le. La transition, c'est une transition, Zama, de mon côté, pour avoir, bien évidemment, là, si tu vois, Zama, les sujets que tu adresses, c'est des sujets qui vont, au bout de 2 ans, 2 ans et demi, Zama, j'avais quasiment vu tous les sujets. Donc là, tu as envie de se dire, bah, maintenant, je vois autre chose que les sujets. Et surtout, potentiellement, traiter deux typologies de données, travailler plus comment dire, sur des sujets que tu pourras suivre dans la durée. Et du coup, le passage à Unify Group. Unify Group, elle fait partie du groupe TF1. C'est la création, elle est assez récente. Elle a été créée en janvier ou février 2019. Donc moi, au moment où je les ai rejoints, le groupe, il avait peut-être 8, 9 mois, même pas. Et du coup, c'est la consolidation, la réunion des Wahhab. Il y a une vingtaine de marques dans le digital. Peut-être des marques qui sont assez connues comme Marmiton, comme au Féminin ou la Doctissimo, plus des marques qui sont moins connues. Et en fait, ils ont des. C'est un secteur qui est aussi, qui par rapport aussi, qui reste dans le marketing, mais qui est pour le coup
touche à plusieurs choses. Donc, tu as le domaine du média et tu as le domaine de l'e-commerce dans le digital et tu as un autre domaine qui est plutôt serviciel. Donc, il y a des agences, il y a des agences de créa, des agences de publicité qui font partie du groupe. Moi, ce qui m'intéressait dans tout ça, c'est vraiment la partie, on va dire, média, dans laquelle tu as des sujets qui sont bien, bien spécialisés quand même. Tu vas rentrer dans des sujets d'NLP, de NLG, et en fait, c'est plutôt pas mal. L'optique et aussi les sujets qu'on m'avait présentés au début qui vont être traités, c'est des sujets qui sont très prometteurs et c'est plutôt sympa de travailler dessus. Voilà globalement ce que c'est Unify. Et du coup, moi je m'occupe de l'équipe data science chez Unify. L'idée, c'est dans une première année de faire preuve de ce qu'on peut faire et comment on peut améliorer les marques. Et puis, par exemple, dans l'an 2, c'est d'aller faire grossir l'équipe et de travailler sur beaucoup plus de projets que ce qu'on peut délivrer dans une première année de création. D'accord. Donc, par exemple, d'abord, as a head of data science, شنو هما مثلا les tasks اللي كديري يعني day by day. Alors bien sûr la première c'est définition de la roadmap du groupe sur les projets de data science, c'est de la veille pour le groupe, qu'est-ce qui se fait, comment on peut rattraper enfin j'ai pas envie de dire la concurrence mais le marché, qu'est-ce qu'on peut améliorer, je donc ton zido et donc ça c'est un premier travail, une première couche de travail qui a été faite. J'ai rejoint le groupe et après ça tu vois avec du coup les directeurs à la fois des marques et les directeurs des départements est-ce que ça répond du coup à leurs besoins, est-ce que ce qu'on présente là ça leur parle, est-ce que c'est quelque chose les humains ils veulent s'investir dessus et donc on va les implémenter, on va travailler dessus pour mettre en place ces projets-là. Et donc, une fois que ça c'est fait, on passe vraiment à la partie mise en place des projets. Et donc là c'est par exemple, moi dans mon cas, c'est marque par marque. Et des fois, c'est entre plusieurs marques aussi. Et à ce moment-là, le travail, c'est plutôt d'aller cadrer tout ça à la fois avec les directeurs, à la fois avec les équipes IT pour savoir, ces marques-là, par exemple, ils ont 20 ans d'historique, c'est quoi la data qui existe, elle est dans quel état, qu'est-ce qu'on peut l'utiliser tout de suite, comment est-ce qu'on peut faire, et voir avec les équipes aussi data engineering, comment on peut accélérer certaines choses, comment on peut construire l'infrastructure sur laquelle nous, on peut travailler, et puis après, commencer concrètement les projets. Donc, j'ai encore des responsabilités de développement, ce qui est très cool. Donc, je peux encore développer, je peux encore être du jour au jour dans les sujets. Et la seule vraiment, comment dire, vraie différence, c'est de pouvoir être la personne ou le moteur qui va dire, tiens, il y a ça qui est plutôt pas mal comme sujet. Est-ce que ça vous intéresse qu'on l'intègre, par exemple, à la roadmap du Q4 et qu'on puisse travailler dessus et qu'on puisse sortir de quelque chose dans le temps? D'accord, c'est intéressant, c'est très intéressant. Donc, bon, d'abord, il y a une question un peu chiffre. Finalement. Donc, par exemple, yani, si tu as besoin de recruter un data scientist, yani, quelles sont les caractéristiques ou les qualités que tu cherches en général pour rejoindre ton as a data head of data science, je pense, En fait, ce qu'il faut savoir, moi j'ai commencé le recrutement même à Converteo en fait. Du coup, j'ai vraiment passé, j'ai dû passer quoi, un an et demi dans le recrutement. C'est un sujet qui est très très délicat.
est très compliqué parce que tu peux avoir de tous les profils. Tu peux avoir des profils qui sont vraiment très cool, très sympa, très chouette et assez bien et qui correspondent à ce que tu cherches. Comme tu peux avoir des profils qui sont très loin et qui suivent plutôt la tendance qui est bah, la data science, vas-y, faire un upgrade, donc machine job, bah, je tente ma chance. Vraiment, moi, de manière générale, autre Zama que les qualités, bien sûr, humaines, et quand tu es une petite équipe, c'est important de vouloir travailler avec les gens que tu recrutes. Donc, il y a toujours un matching humain qui est à prendre en considération, que vous pouvez travailler surtout en binôme, que le feeling y passe et qu'il y a quelque chose humainement qui peut être vraiment sympa et cool dans la suite. Les qualités plutôt techniques, moi honnêtement j'avais mis en place un process qui est assez classique. C'est le process par lequel moi-même je suis passée et par lequel je pense que tout le monde y passe, hein. C'est le fait de pouvoir effectuer un test technique. Donc bien sûr tu as un premier call qui est un call de juste de discuter des motivations de la personne. Est-ce qu'elle veut faire ça parce qu'elle trouve que c'est shiny, c'est sympa et donc ok. Est-ce qu'elle veut faire ça parce que plutôt ça c'est passionnant pour elle et elle aime bien le sujet. Et ça, c'est deux profils et deux caractères différents dans la personne que tu recrutes. Et puis après, j'envoie un test technique à distance ou sinon, je le fais aussi sur place si besoin. Généralement, de 2 heures, vraiment sous la forme d'un mini Kaggle dans lequel tu dois comprendre la problématique. Essayer d'y répondre avec un modèle ou deux et surtout se projeter derrière qu'est-ce que ça peut avoir comme impact métier et qu'est-ce qu'on peut faire avec ce qu'on vient de développer là. Et du coup, les critères, les 15, hein, qui sont importants dans ça, c'est pas tant le code, comment il est, ou chal t'as codé, ou combien de lignes, c'est plus la réflexion que tu as eue autour. Est-ce que bah, je prends des exemples assez simples, mais c'est fait exprès. Mais bah, si de manière générale, tu as commencé à développer et tu as entraîné, par exemple, ton modèle sur toute ta donnée, ça pour moi, c'est plus, tu te dis, bah, attends, là, il n'y a pas une réflexion de se dire, attends, mais je peux pas tester mon modèle sur tout et le faire apprendre sur la même chose. C'est des trucs qui te permettent de détecter certains caractères. Pareil, Zama, tu as plusieurs petits points qui sont importants à retenir dans le rendu de la personne. Et pareil aussi, y a d'autres points qui sont importants au-delà de Chenot Coda, comment il a réfléchi. C'est aussi la clarté de ce qui a été codé. Est-ce que c'est clair? Est-ce que généralement, en 2 heures, en fait, tu n'as pas le temps de. T'as pas le temps de rechecker ce que tu as de codé, donc tu vas pas relire ton code et essayer de le réorganiser. Donc quelqu'un qui a déjà commencé par créer, je sais pas, des fonctions, qui a créé des classes, des modules, des machins, et qui a compris le principe, qui arrive avec un code qui est clean, où il arrive quand même à placer, je sais pas, deux trois commentaires parce que c'est important. Hein. L'idée c'est pas de noyer ton code dans les commentaires. Mais que ça soit plutôt clair, ça je trouve que c'est des bons signes qui entre deux profils qui sont pareils, ça permet de faire quand même la différence. Exactement, exactement. D'accord. Ça marche. Bon, je pense que maintenant à Unify Group et à l'expérience d'Ultimate. Ouais, plus ou moins. Enfin, la différence entre les deux, c'est que là, tu as plus des sujets qui sont orientés médias et orientés NLP par rapport à ce qu'il y avait avant, mais c'est quasiment la même méthodologie de travail derrière. D'accord, ça marche. Et voilà, bon courage, bon courage. Merci. Donc, bon,
في البروفيل ديالك في لينكدين بانت ليا بانك يو ار بروفيشنال داتا انجينير، يعني تباسي ليكزام ديال جوجل كلاود بلاتفورم. دونك غادي اولا نتكلموا على جوجل كلاود بلاتفورم، يعني الا كان ممكن جست يعني هكذا بغيف مود قلنا شنو هي وشنو هما لي سيرفيس اللي كاينين تماك مثلا ولا اللي خدمتي بهم. Avec plaisir. Google Cloud Platform, je pense qu'il est moins connu que AWS, mais c'est quasiment la même chose. L'idée derrière, c'est en fait, Google, ils ont commencé, c'est parmi les boîtes qui traitent les plus grands volumes de data, ça, je pense que tout le monde le sait. Et du coup, ils avaient commencé par créer des produits, notamment des produits qui ont été après sortis en open source. Je parle HDFS, Hive, MapReduce, tout ça, c'est des produits qui viennent des papiers de recherche qui ont été faits par Google pour des produits qu'ils ont développés eux-mêmes. Et en fait, ce qu'ils ont fait derrière, c'est qu'ils ont sorti ces produits-là eux aussi dans ce qu'ils appellent une cloud platform. Et donc, on va trouver BigQuery, qui est par exemple l'équivalent d'un Hive. On va trouver d'autres produits qui vont être plutôt gérer le clustering. Et en fait, ils ont élargi les produits liés donc la plateforme pour à la fois toucher plusieurs sujets. Donc, des sujets qui vont être plutôt du stockage, des sujets qui vont être du computing, des sujets qui vont être de la data, comme un peu du SQL, du MySQL ou autre, et des sujets qui vont être plutôt par rapport à l'AI, et là-dedans, tous les algos, tous les API qu'ils ont créés à la fois pour eux, et du coup, il les donne en accès, pas libre, mais du coup payant pour d'autres, pour les clients. Mais la plateforme, elle est, pour moi, il y a une équivalence entre la GCP, la plateforme Microsoft Azure ou AWS ou encore la toute nouvelle Alibaba. D'accord, ça marche. Donc tu as passé l'examen du Professional Data Engineer. Bon, Aoulen, c'était ton propre initiative ou là c'était l'initiative de très bonne question. Alors moi je l'aurais de moi-même je l'aurais pas passé parce que comme tu vois c'est vraiment orienté data engineer et ça demande beaucoup de travail pour comprendre notamment pour un data scientist de comprendre tous les concepts parce qu'on travaille pas forcément avec et surtout on les a jamais vus. Il y a des concepts plutôt d'archi, d'infrastructure, qui sont assez compliqués, assez poussés par rapport à ce qu'on peut voir. Même si moi, de manière générale, j'aime bien aller toucher un peu tout et voir qu'est-ce qui existe, comment on peut faire. Au-delà de ce domaine-là, je trouve qu'il y a des choses qui sont intéressantes à voir et c'est cool de pouvoir les explorer, même si ça ne touche pas forcément à ce qu'on fait de manière quotidienne. L'idée, elle venait plutôt de Converteo, pour la simple raison qu'en fait, moi, avant Converteo, du coup, je travaillais pas sur la Google Cloud Platform. J'avais commencé à travailler dans mon stage plutôt sur AWS. Mais du coup, en arrivant, je voyais le parallèle entre les deux et je suis passée du coup sur ça parce que eux, ils travaillaient dessus. Pour la simple raison, comme je te disais, que tu as toute la donnée brute que tu vas collecter sur le site disponible de manière gratuite sur GCP. Ouais, donc, ce qui te permet de faire plusieurs cas d'usage derrière. Donc, j'ai commencé à travailler dessus. Je commençais du coup à monter en compétences tranquillement dessus, à voir ce qui se fait et comment, mais plutôt sur les sujets qui vont avoir un rapport avec la data science. Donc, tout ce qui va être plutôt de l'analyse de données, tout ce qui va être un peu d'SQL, les produits qui sont, les API qui sont développés de l'AutoML, de Hub AI qu'ils ont, mais de manière vraiment très, très large. Par contre, du coup, pourquoi passer la certification? Parce que Converteo, ils avaient un partenariat avec Google qui leur permettait en fait de travailler sur des projets, c'est un peu tordu, mais du coup sur des projets data science pour des gros clients,
qui ont des partenariats directement avec Google. Mais pour pouvoir travailler sur des projets, ces projets comme ça, en fait, il fallait que les data scientists ou que l'équipe, elle soit certifiée. Ouais. Et en fait, ils n'avaient pas prévu de certificat. D'ailleurs, même pour aujourd'hui, en fait, ils n'ont pas de certificat data science sur GCP. Ouais. Donc, ils mettent la partie data science dans la partie data engineering. Donc, notamment même les questions de l'examen, tu as une bonne dizaine de questions qui sont sur la data science, à la fois de manière générale, de ce que toi, tu as pu acquérir, et à la fois sur les produits spéciaux data science qu'ils ont dans la plateforme. Ouais. C'est pour ça que, du coup, moi, j'ai passé la certification. Mais la certification GCP. D'accord, c'est intéressant. Donc, bon, quelle est l'expérience avec l'examen? C'était en ligne ou là sur place? Là, c'est un examen qui est dans un centre d'examen sur D'accord. place. Tu as 2 heures pour répondre à une cinquantaine ou la soixantaine de questions, je ne me rappelle plus. C'est des questions qui sont plus de mise en situation. C'est pas une question où tu as une phrase et après tu dois répondre. Il te donne le contexte. Et ben, c'est quoi ta solution maintenant? Qu'est-ce que tu vas employer? Quel produit tu vas potentiellement utiliser? C'est quoi les bonnes pratiques Google à mettre en place? Et c'est en forme de QCM, tu as 4 questions, voire 4 réponses, voire plus pour répondre à la question. D'accord. Donc, par exemple, je vais vous donner le temps pour bien préparer l'examen. Il y a 2 versions. Il y a une version à la marocaine. Oui. Je l'ai dit, mais ou qui est la question sur le long terme. Ou concrètement, moi, ça m'a aidé le fait, Annalie, j'ai déjà travaillé pendant un bon moment sur la plateforme, surtout sur un des produits phares de la plateforme qui est BigQuery, que même avant de commencer à préparer, moi, je maîtrisais les différents aspects dialogue, il n'y avait pas de souci. Après, pour vraiment l'examen et la préparation au sens large je n'aurais des deux faits. Moi, ça m'avait pris, je pense, 1 mois, 1 mois et demi de préparation de l'examen. D'accord, ça marche. Donc, maintenant, je vais libérer préparer la certificat des recommandations, des ressources. Il y a plein de ressources. Moi, les ressources que j'ai utilisées personnellement, c'est 3 ressources. Il y a un cours Coursera. Qui te permet de préparer ce certificat-là. Je pense d'ailleurs que c'est Google qui l'a créé au Dell Coursera. Je me rappelle plus si c'était payant ou pas. C'est vraiment une introduction, on va dire, large, les produits, de ce que tu vas avoir dans l'examen, de comment tu imbriques les produits Kaamelin. Et puis après, il y avait une deuxième source. Qu'on connaît tous, c'est Udemy. C'est des cours en ligne aussi. Là, tu as produit par produit. Et ce qui est cool aussi, c'est avec des ateliers ou là, comment dire, des exercices ou des exos ou là, des questions auxquelles tu vas répondre. C'est des mises en situation, on va à tester, on va te ce qu'il faut savoir, c'est que il y a tester à de la plateforme parce que le solde au début de 300 $, même si tu le crées toi-même, avec un solde gratuit, tu peux tester les produits Kaamelin, les voyager. Donc, quelque chose qui a testé, quelque chose. Ou après, ça t'aide à comprendre ou surtout que tu as l'information que tu retiens plus simplement qu'il a prêté tu regardes une vidéo, ça. Ouais. Et la troisième source, c'est la documentation d'IL Google. Sur les produits, que de manière quotidienne, day to day, c'est ce que tu vas utiliser. C'est cette documentation-là, les ratajala, et la voici, tu as le chnoradil qui fait, ou je n'aurai pas.
Alors, de la documentation à vie, elle est importante parce que tu as des éléments elle est du coup beaucoup plus large que les deux sources. Tu ne vas pas perdre tout le temps un express carao, les kinkinines, certains produits, là, c'est que tu fais la documentation, bah, tu aimes les différents aspects, ou bah, tu arrives comment tu peux les mettre en pratique parce que c'est dans l'examen, tu as des questions qui sont plutôt pratiques, mais c'est de la théorie. Voilà, globalement, c'est les trois sources que moi j'avais utilisées pour préparer. داكوغ سا مارش دونك ان شاء الله هاد لي ريسورس غادي نمونسونيهم يعني في البوست اللي تابع على Avec البيز plaisir, contacte les liens même. داكوغ سا مارش دونك بون جو بونس سالينا يعني الـ يعني لي بوان جينيرال اللي بغينا نتكلموا عليهم دابا سي سي بوسيبل يعني الا عندك شي هكذا شي كتوبه مثلا ولا اونلاين كورسز يعني اي واحد اللي بغى يافونسي في الدومين ديال الداتا ساينس ويعني يافونسي في سا كارير اون داتا ساينس Je ne pense pas que je vais révolutionner ce qui existe. Je pense qu'on est tous passés par Coursera. Les premiers cours que tu vas voir, c'est des cours d'Android. C'est sûr que c'est quelque chose qui est important et intéressant de passer par là. Moi, peut-être la seule chose qui est nouvelle et que j'avais appréciée sur l'écran en ligne, je ne sais pas si tout le monde y connaît, c'est FastAI. C'est des cours qui sont en deep learning sur Wahed, le package. Alors pour les personnes qui connaissent déjà, qui ont une bonne base en machine learning, qui veulent aller voir autre chose, je trouve ça que c'est vraiment pas mal, c'est bien fait. C'est des cours qui à la fois mixent théorie et pratique. Ça peut être intéressant de les voir. Et puis après, je trouve que Zamekina, de manière générale, il n'y a pas mieux que mixer les deux, théorie et pratique. Donc, tu regardes les concepts que tu veux appliquer, tu pars à PageFM derrière, peut-être tu lis le paper qu'il y a à Jaléhomme, ou là peut-être même maintenant tu as des papers qui simplifient en fait tout le concept derrière, ça te permet de récupérer directement l'information. Une fois que tu as ça, bah, tu pars plutôt dans la pratique pour voir comment tu peux les utiliser. Et peut-être pas sur le sujet. Alors il y a des exercices aussi en data science, mais de manière générale, quelque chose que moi j'aime bien. C'est un peu un autre type de Kaggle. C'est des plateformes type Coding Game et HackerRank, en fait, qui te permet de suivre encore les quelques des énigmes, des trucs comme ça. Ou c'est des exercices qui sont plutôt ludiques, les radiofunctionnels. Tu prends 1 heure ou 2 heures par semaine, tu fais un exercice et c'est plutôt sympa à la fois pour toi et à la fois pour ta culture sur les sujets. Ouais, exactement, Non, mais exactement. c'est pas des trucs pour, je parle pas forcément des trucs pour débuter, mais c'est plus au fil de l'eau, comment tu peux continuer, comment ça te permet d'évoluer. D'ailleurs, c'est des plateformes qui sont beaucoup utilisées pour le recrutement de data scientists de la part de différents boîtes dans le domaine, parce que ça permet de tester rapidement les connaissances sur des exos qui sont plutôt variées et de complexité différente. D'accord, ça marche. Sinon, des recommandations des livres non techniques. Bon, Je t'avoue que j'ai pas forcément quelque chose en tête dans ce type-là. d'accord. حيت نسيت ما مونسيونيش هاد لا كيستيون يعني في البلان اللي صيفط لك علاش Ah là là, il n'y a pas de souci, c'est juste enfin, je pense que moi, de manière générale, je suis pas quelqu'un qui lit beaucoup les livres, mais je préfère plutôt même des trucs qui sont pas forcément techniques, je suis plutôt suivre des magazines ou là, des websites qui sont plutôt pas spécialisés, mais qui te permettent à la fois disons le matin avant que tu démarres ta journée, de lire un, deux articles, ça te permet de comprendre des choses, voir quelque chose de nouvelle.
Mais je suis plus de ce genre-là que de prendre un bouquin et le lire de bout en bout sur des sujets qui ne sont pas forcément techniques. داكور اه واحد لا كيسيون نسيتها صراحة، هي زعما كيفاش كتبقاي مثلا اجور از داتا ساينتست؟ C'est exactement ce que je te disais là. Pour moi, c'est plutôt se focaliser sur des. À la fois sur des sites qui sont vraiment spécialisés et sur des talks qui sont spécialisés, aller suivre des boîtes du coup des keynotes de boîtes qui vont en parler. Alors, on peut parler des keynotes qui sont les plus connues, je sais pas, les Google Next, les meetings AI, et puis aussi Kane, de jour au jour, moi je préfère quelque chose de terre à terre, par exemple, voir les nouveaux articles, je sais pas, sur du Medium, sur des ressources qui sont. J'ai plus maintenant en tête, mais il y a un site aussi qui est plutôt pas mal, qui permet de. C'est un peu qui laisse la communauté et etc. réagir. Et puis aussi, j'ai un. Moi, je trouve que typiquement, Kaggle, c'est aussi une bonne source pour rester aussi à jour. De temps à autre, regarder les compétitions qu'il y a, ça te permet de voir sur quoi il y a un focus ces derniers temps, et aussi de pouvoir participer parce que ça te permet d'échanger avec la communauté et voir les nouvelles techniques ou les nouvelles algos, voire même packages qui ont été développés pour pouvoir les tester et mettre la main dedans. Juste à titre d'exemple, par exemple, à Convertéo, nous, on se donnait un objectif de faire au moins un Kaggle tous les 6 mois. Ah, D'ailleurs, d'accord. entre équipes qui sont chez Convertéo, juste pour voir qu'est-ce qui existe, qu'est-ce qu'on a loupé, qu'est-ce qu'on peut faire. Et aussi parce que je pense que tout le monde aime bien cette partie-là. T'as pas de contraintes, tu peux coder quand tu veux, c'est plutôt tranquille. Ouais, c'est super intéressant. Ça marche donc, je pense. هاد الحلقة هادي صافي فريمون بليزير أننا تكلمنا معك أخت نجلة. دونك أولا كنشكرك على كاع هاد المعلومات وهاد المعطيات اللي عطيتينا في هاد الحلقة هادي. دونك تفضلي إلا عندك شي كلمة أخيرة كما تيقولوا. كلمة أخيرة. وأنا بدأت دو ما بار كنشكرك على لا فوا أنت و لي بارسون لي معاك على ليدي داريان داتا ماروك. Je trouve que c'est une idée qui est géniale. Je sais pas si vous avez prévu de faire des meetings en personne, par exemple, vous m'aurez pour parler, pour discuter avec des gens qui sont déjà en université ou là dans des écoles. Ça peut être vraiment quelque chose de sympa et de génial. D'ailleurs, je pense qu'il y a même Google qui fait des meetings comme ça dans les écoles. Je trouvais ça vraiment sympa de donner des. Ça m'a dit beaucoup l'information, surtout qu'il y a beaucoup de compétences qui travaillent sur ces sujets data. Et deuxième point, je pense à l'idée des podcasts, elle est vraiment géniale. Si jamais on peut, par exemple, tu vois, ça peut se transformer en rédaction d'articles, en rédaction, je sais pas, tu vois, parle un peu style médium, on parle de sujets. Je pense que ça peut aussi aider les gens à aller et se projeter dans ces sujets-là. Oui. Bon, هو عندنا واحد سيكسيون بلوغ يعني في لو سيت ديالنا، ديجا يعني ديجا بيبلينا كلكو زارتيكل اللي كتبوهم الناس يعني معنا في الكوميونيتي، يعني من هذا المنبر هذا يعني كان جانفيت كاع الناس اللي كيكتبوا على هاد لي سوجي ديال داتا ساينس انهم الا بغاو يبارطاجيو معنا لي زارتيكل ديالهم مرحبا. Avec plaisir. Si je ne le savais pas, pour analyser les podcasts, bien sûr, on les voit sur les réseaux sociaux et aussi sur LinkedIn, mais les articles, ça savait pas. هو يلا بدينا هذا الكونسيبت ديال البلوغين، مي راح نخدمين غاديين
à chaque fois qu'on essaie de publier un ou deux articles par semaine. كنشكركم على هاد المجهود، شكرا الله لكم كل شيء. يبارك. سامح. دونك أخت نجلاء، تحياتي لك، ونتلاقاو إن شاء الله في شي مناسبة أخرى. Avec plaisir, c'est ça, avec plaisir. Merci beaucoup. نعم، باي. Salut. إذن خوتي خواتاتي، أول مرة كنت أنتوزياست، ودي كنشكركم على الاستماع ديالكم لهذه الحلقة من البرنامج ديتا ماروك بودكاست، ومرة أخرى كنشكر الأخت نجلاء أبو علي على الحضور ديالها معنا في البرنامج. دونك خوتي، ما تنساوش أنكم تسبسكرايبوا عندنا في لاشين في اليوتيوب، تابعونا في سبوتيفاي ولا في ساوند كلاود، أو لا تلايكي ولا باجينا سيو فيسبوك. وإذا كان عندكم شي اقتراحات ولا شي تعليق، صيفطوا لنا في كونتاكت آت ديتا ماروك دوت كوم، أو لا صيفطوا لنا ميساج في لاباجينا سيو فيسبوك ديتا ماروك. دونك نتلاقاو معكم إن شاء الله في الحلقة الجاية من البرنامج ديالكم ديتا ماروك بودكاست إن شاء الله.